Ikigo Ubuntu Village of Life kiri muri komine Mugamba intara ya Bururi cararonkejwe kuri uyu wa gatandatu Nyakanga umwaka wa 2021 imfashanyo igizwe n'ibitabo vy'icongereza, imfashanyo yazanywe n'intumwa za ambasade y'abanyamerika mu Burundi. Ikigo Ubuntu Village of Life gifise ivuriro kikongera kigafasha abanyeshuri bakiri mu mashuri n'abahejeje kwitunganiriza imigambi, kwiga icongereza no gusoma ibitabo. Muganga Anise Ntisumbwa umwe mu bashinze ikigo Ubuntu Village of Life aravuga imigambi bafise muri ico kigo. Iki kigo kirimo imigwi ibiri, hariho imigwi y'abana hagati y'imyaka 10 n'imyaka 17 ikurikirana ururimi rw'icongereza. Abo bose turabafitiye intumbero tubipfuriza bazoshikako. No kuvuga twifuza yuko bobandanya inyigisho zabo gushika ku mezi 12, tukabategura ku buryo bashobora, kuko harimo bazoba bariko baraheza amashuri y'intango, bashobora kuja gukora ikibazo c'icongereza gituma baja kuronka amashuri hanze akomakomeza kaminuza nko mu bihugu by'icongereza bikoroha. Turafise n'undi mugwi w'abakuze bo bahejeje n'amashuri bari hagati y'imyaka 18 n'imyaka 35, ni kuvuga harimo abakobwa n'abahungu ku gitigiri kingana. Abo rero bahejeje nabone twararavye tuti ntiboguma mu misozi, bafise diplome barakeneye kuzikoresha. Rero twaravuze tuti tubazane muri ico kigo, nahone bakarishiza ubwenge, tubereke ingene bashobora kwibeshaho mu buryo buke, kwitunganiza ama projet. Abandi nabo bazoronka akazi muri iki kigo ca Ubuntu Village of Life, kuko kirimo kirimo ama projet atandukanye. Nuko ahanini bitunganije. Mu biro bijejwe indero muri komine Mugamba baremeza ko ico kigo kibafitiye akamaro mu gisata c'indero. Iki kigo Ubuntu cuguruwe na ambasade y'abanyamerika ngaha ku rwego rw'indero, kirafitiye akamaro ikomune. Cakira abana imigwi ibiri, abana bakuze no kuvuga bafite imyaka 18 irenga, bakabigisha imigambi yo kwibeshaho muri vyose, bakabigisha n'icongereza, bashimangira gose kumenya bw'ubwo rurimi muri iki gihe rugezweho cane gose kw'isi yose. Hakabana batoya nabo nyene bazobigisha icongereza gihamije, mu buryo mu nyuma bazohora bakora ibibazo kugira baje kwiga amashuri ya kaminuza mu bihugu bivuga icongereza, les pays anglophones. Yego, kandi ikigo kirazana n'ibitabo kugira ngo n'abakuze bamaze kuva ku mashuri bashobora kuza gusoma ivyerekeye imico y'ikirundi, mugabo n'imico runtu yo kw'isi yose. Juvenal Bampora ubusa umwe mu bahanuzi ba DCE Mugamba asaba n'abandi babishoboye gufasha kubaronsa ibitabu, intebe n'ibirasi. Mu gisata c'indero abo bantu baje baba bagize neza, boshinga uvu ku bintu. Ubwa mbere ikintu cerekeye ibikoresho, ni ukuvuga ibitabo bijanye na programme ministere ijejwe ivy'indero mu Burundi ikoresha. Ubwa kabiri byoza bifasha kugira ngo kubera abanyeshuri ko baracika benshi, bigafasha kugira ngo ibirasi bigiremwo bicika ibirasi koko, bifasha kugira ngo ubumenyi butsimbatazwe. Naho no kuvuga iki, no kuvuga hariho amashuri amwamwe akeneye isima, hariho amashuri amwamwe akeneye ibisakazo kubera abene gihugu barubatse impome, umugabo ibisakazo ntibirakwira, naho leta iriko iradufasha. Ubwa gatatu harakenewe n'intebe, umva mu gihe abanyeshuri bamaze gucika benshi hacakenerwa n'intebe. Abanyeshuri basanzwe bariko barakurikirana inyigisho muri ico kigo nabo nyene barashima akamaro ico kigo kibamariye.
bagasaba kuronswa imashini nyabwonko no guhabwa imitahe kugira ngo babandanye bitunganiriza imigambi bakabura n'ubumenyi. Iki kigo caje hagize twumvise yuko bashobora kutwigisha ukuntu dushobora kwiteza imbere tugahangana n'ikibazo gihanze ugwaruka ubushomeri kubura akazi. Tugomba kugira ngo tukore twiteze imbere ndetse duteze imbere abandi mu kubaronsa akazi. No kuvuga kwiga kurima, tworora hama tugahingura umwimbo. Tumaze kuronka ingene duhingura umwimbo turashobora gutanga akazi baba muri bashomeri mugobo tukeneye ko bodufata mu mugongo, boduha imitahe yibanze kugira ngo dushobore kwiyungunganya haba muri ca kigega ca bije, tukamenya ingene dushobora kudodorayo tukaronka ingurane bitagoranye, hama tuboneraho kugira ngo ihangiro twihaye rishike. Nka jewe ndi umwigeme, kera abigeme ntabwo baje ahantu habona rwose, baguma bishize inyuma, ariko ndavye iki kigo turi ku rugero rungana, abahungu barangana, abakobwa barangana. Rero ikindi noshimira iki kigo ni uko cyatwunguye ubumenyi ku rugero rwo hejuru. Ubu umunyeshuri ari muri iki kigo wo ngaha mu Mugamba arashobora kwitunganiriza imigambi yiwe atabanje gusaba hejuru. Rero ikindi naco twasaba nkuko turi abanyeshuri nyene, hari byinshi bariko baratwigisha ndetse turacyabandanya twiga, hariho ivyo tubura rero ni nk'imashine. Dusanzwe dufise imashine 2 ku banyeshuri 30. Izo ntibikunda ko tuyikora ko twese, uja gusanga bamwe bafise batashe batakoze ku mashini. Ivyo rero turahagirira gahombo kaniniya. Twasaba ubufasha yuko bodufasha bakaduha ama mashine tugakora twiyaguye, hamwe umunyeshuri wese azosohoka ngaha avuga ati ndashoboye. Nkurunziza Jean Dodi, umwe mu bari baserukiye ambasade y'Abanyamerika mu Burundi, yamenyesheje ko mu minsi ya vuba bazobaronsa n'ibindi bitabo, eka ngo n'ibindi bibazo abanyeshuri n'abarongozi b'ico kigo bagiye barashikiriza bazobishikiriza ubuserukira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Burundi. Ikijanye n'ibindi bijanye n'uburyo muri umwanya sino cishura, ahubwo mu byo tuzoshikiriza abadutumye nk'intumwa, tuzoshikiriza uyo mwitwarariko mufise kugira ngo ivyifuzo byanyu turabe ko boshobora kugira icyo babivuzeko. Yabura hatwebwe twaje turi nk'ijisho n'ugutwi ko badutumye, narakimwe tutazoshikiriza byo mwatubajije. Mwamenya ko ikigo Ubuntu Village of Life kiriko kirategurwa kugira mu minsi iri imbere kizobe mu bigo bishigikirwa n'Abanyamerika bita American Corner.